L'annu vecchiu e l'annu novu. L'annu vecchiu si nni jiu quannu visti lu nuvellu e ci dissi: "Viva Diu, di la paci si mudellu." L'annu novu rispunnìu: "Ma chi dici, gran vicchiazzu? Quali paci portu iu? Tu si orbu oppuru un pazzu. Ma nun vidi quanti guai chi ristaru nta stu munnu? Pesti e guerri sunnu assai e lu luttu è cchiù prufunnu. Quanti poviri carusi oggi morunu mmazzati! Nun truvamu troppu scusi, semu persi e scunsulati. Unni curri tutta a genti? Quali trenu havi a pigghiari? Nun fa casu a lu prisenti chi nni faci piniari. Ogni jornu è na Babeli cu tant'omini rapaci chi si futtunu lu meli, nun lassannu a nuddu 'n paci. Quantu a paci fussi bedda e laudari lu Signuri, chista era la so stidda cchiù lucenti di l'amuri. Nveci u munnu è sfracillatu d'odiu, scantu e intrallazzu chi si spargi in ogni latu nta stu globu tantu pazzu. Di stu passu, comu fazzu a cummattiri cu tia? Io mi sentu in imbarazzu, raccumannimi a Maria, e s'un vai drittu all'infernu, raccumannimi all'Eternu."